إلا قاعد يدواليني بلا بال. الدول يكون الدول هنا يخلط الفنانين من قرقاسن عطاشر سعيد الفنان اسودي اسودي اجدود مسلمين اسودي اسودي من مرجع ومرمي كم ذي السولان يدو غيد الراوي زركر يطشيش يولي يطشيش يولي ما يلاوي يروح الظهر نويا ما يلاوي يموتنا ذكر نويا ما يلاوي تسلمت اكن عطفنا كما انك عطفنا كي ورتعطي غرف الاول من قدو غدا ازداو كان في غرايق مثلا تستمثل إلا أكن اللاوك إذن الغرباء زنو كوني ريرفذن لو كومبا وإذا لاني تموت ما تشدي في لا بريسيون ما تشدي من الباطل اللي قلنا في اللاسن وش زعما تخدم خاصة تخدم أنا كاب دي بوتيت أكسيون ils sont en danger de mort ما ورني تعدي على الفوط نسن زمرنا ذنغن زمرنا تسيري تموت القبائل لكن السعدين أين بغانا السعدين إلا قد ودثات مثلا في السماتين إلا قد نحوس في تزيتي نحوس دي لا menace et la terreur qui pèse sur nos familles, sur nos enfants, sur nos frères et sœurs et noirs. Même Merthoun, Masjawal, Maskari Machak pour son discours. الصوت كان هذا الدعمار قبل ما يعدي هذا الكريم هذا الزوار قبل لي ريزان ادي غير الكوميونيكي ايديه كاع لا كورديناسيون ديما ايديه كاع لا كورديناسيون ما كان لا لامريك دو اولي ريزان الناس أي مغناس أزول فلاونا أزول فلاكمت على راه مسلايا شوفيا مازالو سكوسي داري غير مع القبايليس راه كاس فرانسيس. La coordination régionale MAC-Amérique du Nord condamne fermement les agitations, l'acharnement et la répression des forces du pouvoir algérien illégitime envers le peuple kabyle en général et en particulier envers les militants et militantes indépendantistes qui activent pacifiquement dans le cadre des conventions internationales ratifiées par l'Algérie, qui violent même sa propre constitution dans ses articles qui consacrent le droit des peuples à leur autodétermination. L'article 38, le chapitre 4, article 29 et article 30, chapitre 3 de la dite constitution. Le président algérien et toutes les autorités qui le représentent sont illégitimes en Kabylie, du fait que le peuple kabyle, dans sa totalité absolue, avait rejeté les élections présidentielles algériennes du 12 décembre 2019. Conséquemment, toutes les autorités algériennes n'ont aucune crédibilité ni légitimité en Kabylie. Et c'est au peuple kabyle de s'organiser selon ses valeurs sociales et ses structures ancestrales, en attendant d'accéder à son indépendance et la mise en place de son propre État, un État kabyle. Nous avons constaté depuis quelques semaines
Le pouvoir criminel d'Alger actionne ses services et ses relais afin de provoquer nos jeunes et de mettre certaines localités de la Kabylie dans un climat de violence à l'approche du passage à la nouvelle constitution du président Tebboune. Ce pouvoir colonial, aussi bien à Mayoux, à Arvou qu'à Tizi Ouzou, manipule sur tous les plans dans le but d'instaurer un climat de terreur en Kabylie. Croyant démobiliser les Kabyles pour faire passer sa nouvelle constitution et faire taire les voix de la raison et du droit. Notre soutien indéfectible va à notre frère Lounès Hamzi, président de la coordination MAC-Ouest, kidnappé, embarqué manu militaire et conduit injustement vers la prison d'El Harrach. En ce moment de provocation et d'acharnement du pouvoir sur la Kabylie, nous interpellons la conscience de chaque Kabyle et le mettons face à ses responsabilités. L'histoire nous jugera. Nous réitérons notre soutien indéfectible à toutes nos militantes et tous nos militants qui activent pacifiquement à tous les niveaux. Nous sommes avec vous et nous allons faire tout ce qui est nécessaire au niveau des institutions internationales. Nous sommes déterminés. Ce harcèlement et ces agressions doivent cesser immédiatement. Pour conclure, nous dénonçons et nous condamnons fermement 1. Tous les partis politiques algériens, dits démocratiques, pour leur silence relativement à tous les dépassements de la part de l'État algérien envers les indépendantistes kabyles. 2. La Ligue algérienne des droits de l'homme, cette ligue qui défend les droits humains d'une façon sélective. 3. Toute la presse algérienne, sans exception aucune, partiale et manipulée. 4. La chaîne de télévision BRTV et ses responsables qui ouvrent leurs plateaux aux islamistes pour défendre leur projet totalitaire d'État théocratique, mais qui ignorent leurs sœurs et leurs frères qui subissent quotidiennement les agressions des forces répressives du pouvoir illégitime algérien. L'histoire vous jugera. Vive le peuple kabyle, vive la Kabylie libre et indépendante. لكن ثمورة القبايل كنت تسوالي راه تمكي ذاينا كتوالين مدن اتنقري بردان سورة اقلا نحصل ونسعى لا تصي بردان اناوي يا ندو دير فيفن يا نسعو اول ذكواكالنا اكالاكي نكاث يحوج دنكوني كان على ذكر كشمن كوين ركاز ذكواكال كنت خطر زان ذاك هات نسعى لوطوريتي ديالنا ادفغني مدانا وكني كات الزين لي كوميساريان غضفنا لا جوستيسي وكني كات اتيد السفغان دونك بوينت التيريتوار نسن سورة سقيمد سالوف تاكيني كات كنقارنا كنا مرتبني تصاد نبص كنقارنا كنا زيك تيلو فهمتي كيما تخدم حاشا لي وسمو ميزلان اغيوليت مغاره القبايل اما دير كازن اما تلاوين سوالي ذاك ثلاوين تفانت دي ثدار ستيز ديغنت ثدار الى هلا معنا ثدار القبايل سكزيك ديكيس ادفرنت ولاد نوستير اد سيز ديغنت ليديولوجيا كينيكات يكتفن هكا ثدار كينيكات فدلن وذامي ثدار القبايل اد ندو ديال كازنا كير تلاوينا كينيكات ارا تساوينا كا يالتكلت الحفوس ذاي جيني كاتي صايغة في داوير في دينير السلام كاين اللي يتمر في الدين. المرتين ضم قرانت أتسفر إخاي كمال أدي عدي مولا شوالي فيما. زول فلاون ثاني مرتا عمر ثاني مرتا ودا كوتيوسان الساقين يسمى لا غدا كذاكين تزرم داكشو البطرة كيما ديالنا في تمورة القبايل عندك ميد كان الصباح رحنا داون يوم أتحبسن ولا غراد نيني ركز أقول شو يخدم خاطر ميد لو نبدا قبايلي تيو كوبابل تلو لورد إلا واش تخدمت يا أتدور يدسن وكل سن قبل المعنى تسبقي طالما ماني كذا شو يضرن دا شوك يرنا اما الدوله اما العسكر اما لي انستيتيوشن اما ذا غرف من الجزائر شرحنا وقينا وهي قرات دنيا ماشي ديال راه الخميس ماشي ديال رانا يسن معنا الا كان نفد ديما نزرد شو نبغى نون دنيا
مدني باللي كيف الدولة نغوية أي غار سمانة اللي كان إلا ديوت التمرينيت لو باد و دونك سي اون سميستو باد l'Alliance démocratique. سي ça. مي ملي السمانة هاكي أران لي درابو لا بالستين كنت غايض النظام وين القبايل وجيت ماشي وين القبايل وين مازيغ وجيت وكاع ماشي الارمين ديالنا انا في الدرابو نو ثنين ديالنا بغاتن نشتاقي نقلقن ادناس الاخبار ديالنا صافي هي الساقيهم ثنا ملال لاقينيهم فالو ناس مزيان وكنا الويكند غير قلنا في حبسه الحبسان سماني ديك الدنيا ثانيه لازم الحضاره هذا من غير ذاكيه في النظام خاطر هكا ما يتلا هكا تكمل وإذا ديسلن يظل يسري المساس الواي ينادي والوالي شو كاغ إلا قانا ثلفانات إنا كذا لكن يخدم الحكومة أمهارسان فرنسيس ذي القبايل زيكنين ألا يخدم الحكومة مهارسان الجزائري الساعة ذيك مغناسن لماك يوتنسن كيف الجناس نتي فرنسيسون تنتفنت وكاكي غتخدم ثم إلا كان غدنا الوهيم غدنا الخضار يباننا يمزورنا جدودنا نوغنا في الموريال كلهم نوغنا في ليكوزال كلهم نوغنا في تونس نوغنا في الالمان نوغنا ولا شو كوذو ديالنا ولا شنو فاك نوغنا شو قيمنا ديوني من غير ما نقالو خاطر ويضا كون خسريتن يقيمنا ديوني من غير ما نقالو اللي من غير في المرتق بايليت إلا قرندوك لا الثانية في الأول تلميرتي كدا دا قولنا تساعدي لا بارول نديا ils ont kidnappé le Nas Hamzi et nous sommes tous et toutes sortis comme le Nas Hamzi رفضنا le Nas Hamzi ناس قباليين الإمارات قباليين ولا ننتقد le Nas Hamzi ils vont convoquer ميرا وايضا النظام أدن الفراق وذا غن ذنوث اليوم نكون قباليين يقود الحال